Akka cwiya ciṭuḥ aɣ-ttun akk. Wagi d yiwen umrabeḍ. Wagi yeṭṭerwazi. Yusa-d di tmurt, ay iteddu ar waxxam n Ṛebbi ad d-issired iɣsan-is. Neɣ wis acu n trafik ara d-ixdem sina. Lḥaṣun yeqqim-as i lqahwa ar warrac n tmurt-is. Ay tetteksu, kuskus, baf, taqerɛet n diban ɣef yiman-is. I Ṛebbi kbir. Qqimen kra n warrac akken i tama-s iheddren. Yiwen ad d-ittawi ɣef Ṛebbi, wayeḍ ɣef Nnbi, wayeḍ ɣef ssaddat, wayeḍ ɣef iɛessasen, wayeḍ ɣef at laxert. Ḥaṣul rwin-tt. Inṭeq ar ɣur-sen umrabeḍ dagi. Isewweɛ kra theddrem akk akkagi dinna, ar ulac deg-s akk. Yerna d nekk ayagi i wen-t-in-yennan. Tessnem-iyi d amrabeḍ. Ẓewren ar ɣur-s mačči zeɛfen. Amek tura keččini d amrabeḍ yerna tettedduḍ ar wexxam n Ṛebbi yerna theddreḍ akkagi yerna tettṣiṣaḍ. Zeɛfen fell-as. Ɛli iḍwer ar ɣur-sen. Ini-as a Leqbayel, asmi wen-ttkellix, tettamnem-aɣ. Tura mi wen-neqqar tidet teggumam ad tamnem. Sebḥan Llah lɛaḍim.